Salut à tous, bienvenue sur Scuola Militarum, je suis Nicéphore et aujourd'hui nous nous retrouvons sur le jeu Destroyer the U-Boat Hunter et nous allons continuer la carrière. Donc on va charger la bataille et on va faire la mission numéro 5. On s'était arrêté là dernièrement. Alors, aussi, j'ai déjà supprimé ça, oui. Voilà, on en était là. Charger la bataille. Bien, donc on va espérer pour cette session-là faire avoir une victoire, c'est-à-dire ABC, hein, couler quelques U-boats. Le temps que ça charge. Donc là, j'ai réfléchi. Après Destroyer the U-Boat Hunter, je pense qu'on va faire une séance sur Silent Hunter 3. On va mener 2 campagnes en simultané. Une campagne donc d'une... Contact, able, now bears 058, alors, range 1900 yards. Alors, direction. DRT. Donc là, on est à Able à 0,58. New contact, able, now bears 050, range 1800 yards. Ready depth charges, shallow pattern. New course, 050, course 050. Aye, sir. Ouais, donc je disais, on va faire une campagne de Silent Hunter 3 après Destroyer the U-Boat Hunter. Contact, able, now bears 0 forward 1, range 1600 yards. Une campagne qui est basée à Wilhelmshaven, et puis une autre campagne, deuxième campagne qui est basée à Kiel. Contact, able, now bears 029er, range 1300 yards. On va faire donc une campagne de U-Boat qui est basée à Kiel et une autre à Wilhelmshaven. Voilà. Le but étant, on commence en 1er septembre 1939 et on va finir, enfin, tenter de survivre jusqu'en 1945, c'est-à-dire on va faire toute la Seconde Guerre mondiale avec des sous-marins. Voilà. Et puis quand j'aurai fini, comment ça s'appelle, la Ultimate General American Revolution, on va mener une campagne simultanée sur Ultimate General Civil War, une campagne pour la Confédération et une autre campagne pour l'Union. Voilà, ça va être ça le programme, à moins que vous décidiez autrement dans les commentaires. Je vous invite à commenter, liker, vous abonner. Bridge, poor lookout. Object 1/2 to the horizon. Bearing 3, 4, 7. Appears to be periscope feather. Là, au cap 347, je vois rien du tout. Évidemment, je l'ai raté à cause de... New course, 015. Course 015. Aye, sir. Alors, là, là, on va laisser la disposition telle qu'elle. Là, elle est parfaite. Il n'y a rien à dire. Contact perdu. On va aller au DRT et on va supprimer le truc. Ça sert à rien d'avoir des informations fausses là-dessus.
Voilà, donc je disais, le programme là, à moins que vous en décidiez autrement dans les commentaires, donc je vous invite à commenter, liker, vous abonner à la chaîne Schola Militarum, ça fait du bien. Hein. Nous allons donc après Destroyer U-Boat Hunter mener une campagne donc sur Silent Thunder 3, 2 campagnes simultanées en fait, c'est-à-dire une campagne basée à Wilhelmshaven et une autre campagne basée à Kiel. Mais quand on aura fini Ultimate General American Revolution, on va faire deux campagnes simultanées sur Ultimate General Civil War, une campagne pour la Confédération et une campagne pour l'Union. Voilà. Sauf si vous en décidez autrement, donc je vous invite à... New course 180. Course 180. Aye, sir. Donc je vous invite à liker, commenter, vous abonner. Bridge, starboard lookout. Merchant ship, CBDR. Bearing 3, 2, 4. Range closing quickly. I say again, CBDR. Stand by to fire. Ah oui, ça c'est le bateau qui s'est isolé. Donc là, demi-tour toute. Ouais, c'est Hard ça. right rudder. Hard right rudder. Aye, sir. All engines ahead standard. All engines ahead standard. Aye, sir. Surface radar has a new contact. Bearing 054. Range 2,400 yards. Bridge, combat. New surface contact from radar. Bearing 054. Range 2,400 yards. Donc, on va I envoyer designate OK. contact. Baker, time 4-5. Hockey, this is Bloodhound. Proceed to engage. Roger. Hockey engaging. New course 053. Course 053. Contact Baker. Now Bloodhound, this is Hockey. Hockey regained contact. Able. Bearing 230. Range 1,400 yards from Bloodhound. Donc nous on va s'occuper de Baker et Hockey va s'occuper de Able. Là on est 4, c'est parfait. Donc en principe l'IA devrait nous envoyer 4 Contact sous-marins à Baker. couler. Now bears 039er. Range 1,400 yards. 036. Aye, sir. New course 039. Course 039. Voilà, Aye, sir. parfait, on a Baker ici. C'est excellent. Donc voilà, je vous fais un petit programme comme ça pour vous mettre en appétit. Bloodhound, this is Hockey. Hockey lost contact. Able. Last known bearing 231. Range 2,000 yards from Bloodhound. Surface radar has regained contact. Able. Bearing 231. Range 2,000 yards. Lost contact. Baker. Last bearing 033. Last range 1,000 yards. Bridge, poor lookout. Object 1/2 to the horizon. Bearing 0-2-4. Appears to be periscope feather. Donc là, je vois rien du tout. Rien du tout. Là, on va voir un peu tes pointeurs. Il a dit 0,24 et je vois R du tout. Load illumination round. On va tirer. Illuminate. 0, 2, 4. Là, on va essayer de détecter un sous-marin avant qu'il nous attaque. Là, et aussi histoire de vous montrer un peu des tirs d'éclairage. Là, on voit rien du tout. Donc, Able, Baker s'est couché apparemment. Donc, nous, on va voir si on va aller au 233. Contact Able. Now bears 230. Range 2,500 yards. Course 230. Aye, sir.
Baker. Baker est un contact perdu. Donc on va pas Contact. s'attaquer. Bridge, poor lookout. Object, 1/3 to the horizon. Bearing, 2,600 yards. Appears to be periscope feather. Surface radar has a new contact. Bearing 320. Range 400 yards. Bridge, combat. New En surface effet. contact from radar. Bearing, 320. Range, 400 yards. I designate contact, Charlie. Time, 4-9. Lost contact. Charlie. Last bearing 314. Last range 300 yards. Bridge, starboard lookout. Ah. Object, 1/3 to the horizon. Bearing, Direction la 3-5-3. coupe. Appears to be periscope feather. Contact. Able. Now bears 216. Range 2,300 yards. Contact. Able. Now bears 209er. Range 2,100 yards. Bon, on va tirer les machins parce que... On va tirer les trucs déjà, ne serait-ce que pour faire Combat peur. sonar. New sonar contact. Fire 1. Bearing 075. Range 100 yards. Ready depth charges. Shallow pattern. Donc, Fire 2. Surface radar has regained contact. Baker, bearing 1. Entre. Fire 3-8. Range 1,400 yards. Bridge, starboard lookout. Oil slick. Bearing, 1-0-3. Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 1-2-1. Range 300 yards. Very strong propeller noise. Hockey, this is Bloodhound. Maneuver to assigned station. Roger. Hockey maneuvering to assigned station. donc maintenant, on va Hockey, attaquer this is Charlie. Bloodhound. Engage contact. Charlie. Roger. Hockey engaging contact. Able. Antler, this is Bloodhound. Attack contact. Baker. Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 165. Range 400 yards. Wake on left cut. Roger. Antler attacking contact. Baker. New course. 165. Course 165. Aye, sir. Donc là, on est en train d'attaquer Charlie. Hein. On a un contact sonar, 165. Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 208. Range 400 yards. Strong propeller noise. 208. Aye, sir. Donc là, on est sur Charlie. J'ai envoyé les autres, les collègues sur Baker et Huntler. Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 258. Range 200 yards. Strong propeller noise. Lost contact. Able. Last Je sais pas bearing. utiliser ça, moi, ça m'énerve. 189er. Last range 2,300 yards. 1/3. All engines ahead, 1/3. Lost contact. Baker. Last bearing 189er. Last range 1,900 yards. Bloodhound, this is Hockey. Hockey regained contact. Able. Bearing 184. Range 2,200 yards from Bloodhound. Bon, on va déjà commencer à tirer sur Charlie, mais Fire je ne 1. crois All pas. engines ahead standard. All engines Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 054. Range. Fire 2. 200 yards. Ah, ça y est, on a Bearings la drifting croix. right. Ready depth charges. Shallow pattern. All engines ahead 1. Fire 3. All engines ahead, 1/3. Aye, sir. Surface radar has a new contact. Bearing 171. Range. Fire 1. Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 076. Range 300 yards. Fire estimated depth medium. Bridge, combat. New surface contact from radar. Bearing, Fire 171. Range. I designate contact, dog. Time, 4:13. Pour Ready depth de... charges. Medium pattern. Alors, Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 101. Range principe de 500 Guillaume. yards. Wake on left cut. Bloodhound, this is Hockey. Hockey lost contact. Able. Last known bearing 172. Range 2,500 yards from Bloodhound. là, on est en standard. J'espère que... Ok, Combat va sonar. faire- Contact. Charlie. Now bears
136. Range 600 yards. Bearings drifting right. Ah. Donc là, on va espérer toucher Charlie d'une part et d'autre part, on va espérer que les autres destroyers fassent leur taf. Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 161. Range 500 yards. Contact increasing depth. Bloodhound, this is Hockey. Hockey made a depth charge attack on contact. Able. Unknown results. Bon, on va mettre ça au Fire propre. 1. Combat sonar. Contact. Charlie. Now bears 177. Range 200 yards. Bearings drifting right. Ready depth charges. Medium pattern. Donc c'est bon, je suis en médium. Combat sonar. Lost contact. Charlie. Last bearing. 177. Last range. 200 yards. Bloodhound 1. This is Antler. Antler regained contact. Baker. Bearing 185. Fire 2. 1,900 yards from Bloodhound. Ready depth charges. Medium pattern. Fire 3. Donc là, ah voilà, donc Mountie Mountie. reporting. Mountie, Attack this is dog. Bloodhound. Proceed to engage. Roger. Mountie engaging. En plus, il est très bien placé par rapport à Dog. Donc on envoie Mountie attaquer Dog, Antler attaque Baker, Oki attaque Able, nous on attaque Charlie. Bridge. C'est parfait. Oil slick. Bearing. Ah. 0. Ah, on l'a eu, excellent. Combat sonar. Regain contact. Able. Bearing 199. Range 1,800 yards. Surface radar has a new contact. Bearing 278. Range 5,500 yards. Bridge, combat. New surface contact from radar. Bearing 278. Range 5,500 yards. I designate contact. Easy. Time 4:16. Combat Donc, sonar. Charlie a Contact. disparu. Able. Now bears Donc, on va se mettre sur- 206. Range 1,500 yards. Bearing steady. Contact. Easy. Now bears 282. Range 5,300 yards. 9. Very strong propeller noise. All escorts. Contact Charlie has most likely been sunk by a Bloodhound. Well on a done. réussi, banga banga, youhou, on est super content, on a un sous-marin coulé à notre actif, c'est merveilleux. Donc maintenant, Contact. Easy. Nah. Now bears Let's 285. occupy Range DC. 5,000 yards. 285. Bearing steady. on va s'occuper d'Easy maintenant. Ah, à moins qu'on ait sur Able, mais en principe Able c'est Contact. Entre. Easy. Now bears 286. Range 4,500 yards. All escorts. This is the escort. Wake on right cut. Unidentified merchant ship in the convoy's vicinity has most likely been sunk by an enemy U-boat. Be on heightened alert for floating debris and possible survivors. Contact. Easy. Now bears 286. Range 3,900 yards. Ready depth charges. Shallow pattern. Donc Bearings là, drifting left. alors, est-ce que j'ai Easy? Non. J'ai Able. Contact. Easy. Now bears 286. Range 3,300 yards. Easy est trop loin. Mais Oki est en train de s'occuper d'Able. Antler s'occupe de Baker, donc c'est pas la peine qu'on se mette à Wake deux on là-dessus. right cut. Contact. Easy. Now bears 285. Range 2,700 yards. C'est pas la peine d'attaquer Able puisque Oki s'en occupe. New course. 285. Course 285. Iser. Bloodhound. This is Antler. Antler lost contact. Baker.
unknown at bearing 131. En Range plus, ok, il 2,000 est en train de yards poutrer from les balles, Bloodhound. donc c'est très bien. Estimated depth shallow. Contact easy. Now bears 285. Combat sonar. Lost contact. Able. Last bearing 150. Last range 1,100 yards. En clair qui attaque Contact easy. Now On leur met la bears misère, c'est très bien. 284. Range 1,600 yards. 4. Course 284. Aye, sir. Bloodhound, this is Hockey. Hockey regained contact. Baker, bearing 127. Range 2,500 yards from Bloodhound. Bloodhound, this is Hockey. Hockey made a depth charge attack on contact. Able, sonar reports sounds of a Ah, sinking bravo, submarine. qui a Bloodhound, coulé this is Able Antler. apparemment. Antler made a depth charge attack on contact. Baker, Ça va unknown être coordonné du results. succès si ça continue Contact comme ça. easy. Lost contact easy. Last bearing 283. Last range 900 yards. All escorts. Contact Able has most likely been sunk by Rising Star has been torpedoed and is taking on water. Bridge, poor lookout. Object 1/2 to the horizon. Bearing 281. Appears to be periscope feather. Good job. New course 281. Course 281. Aye, sir. Donc la direction de la poupe. On va d'abord voir. We've lost Let's- Rising Star. All ships. Maneuver to avoid. En principe, il doit être là. Juste à côté de nous. Combat sonar. D'abord. New sonar contact. Bearing 137. Range 100 yards. New course 137. Course 137. Combat sonar. Lost contact. Easy. Last bearing 137. Fire 1. Last range 100 Autoraté, tant yards. pis. Combat sonar. Fire 2. Gain contact. Easy. Bearing 1. Fire 3. 0. Range 400 yards. Course 1. Ready depth charges. Shallow pattern. Et on a tout mis à côté, c'est pas grave. Combat sonar. Contact. Easy. Now bears 084. Range 600 yards. Contact increasing depth. Là, c'est très bien. Si on continue sur notre lancée, là, on devrait avoir un A+. C'est bien, c'est bien. Combat sonar. Ah, Contact. voilà. Easy. Now bears 060. Range 600 yards. Strong propeller noise. 60. Aye, sir. Mais là, ce serait bien, par exemple, la poste de vigie voit un périscope de sous-marin. On passe Combat juste à sonar. côté de Contact. sous-marin. Easy. Now bears Et, 060. Range 300 yards. Strong propeller noise. Là, ce serait bien de passer à côté du sous-marin. Et ensuite, dès qu'on est en poupe, tac, on largue les grenades dessus. Fire 1. Tac, on largue les grenades dessus. Et Combat Fire coule 2. Lost d'un seul contact. coup. Easy. Last bearing 1. Fire 3. 5. Last range 30 yards. Surface radar has a new contact. Bearing 141. Range Bridge combat. New surface contact from radar. Bearing 141. Range. I designate contact Fox. Time 4:23. Ready alors, depth charges. Shallow pattern. Mountie reporting. recomposition. Mountie. This is Bloodhound. Attack your contact. Acknowledged. Antler reporting. Antler. This is Bloodhound. You're clear to engage. Roger. No. Antler engaging. Antler. This is Bloodhound. Maneuver to new station. Roger. Antler maneuvering to new station. Antler. This is Bloodhound. Proceed to engage contact. Dog. Roger. Hockey engaging contact. Baker. Et nous, est-ce que Easy... Easy, contact perdu... Donc, la configuration est la suivante. Manti va attaquer Fox. Antler va attaquer Dog.
Oki va attaquer Baker et nous on continue à attaquer Easy. On peut pas s'occuper à la fois des naufragés et des sous-marins, on peut pas tout faire en même temps. Donc ça, on met ça à 0. On va voir la carte tactique, mais en principe je suis pas trop pris. Voilà, Oki attaque Baker. Lost Entre contact. attaque Dog. Last bearing. et 1, 3, Nanti attaque 3. Last range. 3,900 yards. Donc, secourir en attendant qu'on retrouve Easy. On va aller au cap 160 pour essayer de sauver des passagers. New course. 160. Course 160. Aye, sir. Et bon là. Non, vaut mieux laisser OK sur Baker. Vaut mieux laisser comme ça. OK attaque Baker, Antler attaque Dog et Manti attaque Fox. Donc là, on va essayer de sauver des gens. Là, c'est au cap 160. Bridge, starboard lookout. Oil slick bearing 189. Bridge, starboard lookout. Oil slick bearing 189. Hard left rudder. Hard left rudder. Aye, sir. Un petit peu de vue externe. Steady as she goes. Aye. Steady on course 131. Là, je cherche Easy. Donc là, en principe, je devrais aller au cap 150 si je comprends bien le truc qui est là. Donc là, par exemple, ce qu'on est en train de faire, on est en train d'essayer. Bridge, starboard lookout. Merchant ship, CBDR. Bearing 220. Range closing quickly. I say again, CBDR. Bloodhound, this is Mountie. Mountie regained. Contact Fox. Bearing 150. Range 5,300 yards from Bloodhound. Bloodhound, this is Hockey. Hockey lost contact. Baker, last known bearing 237. Range 900 yards from Bloodhound. Bloodhound, this is Antler. Antler made a depth charge attack on contact. Dog. Unknown results. Hard left rudder. Hard left rudder. Aye, sir. Donc là, on met en standard. All engines ahead standard. All engines ahead standard. Aye, Vue sir. externe. Ça fait un peu triche, mais Steady as she goes. Aye. Steady on course 100. parce que là, on a trop de bateaux aux horizons. Là, en principe, on peut. Bloodhound, Là. this is Hockey. Hockey made a depth charge attack on contact. Baker, oil slick sighted. Alors, 210. Si on va au 210 pour sauver des gens. African treasure has been torpedoed and is on fire. New course 210. Course 210. Aye, sir. Ah bah, il est là, l'African Treasure. C'est excellent. Steady as she goes. Aye. Steady on course 143. We've lost African treasure. All ships. Maneuver to avoid. Bloodhound, this is Mountie. Mountie lost contact. Fox, last known at bearing 160. Range 4,200 yards from Bloodhound. Bridge,
Bridge, starboard lookout. Merchant ship, CBDR. Je sais. Bearing 240. Range closing quickly. I say again, CBDR. Bridge, starboard lookout. Merchant ship, CBDR. Là, on se Bearing lame à travers les bateaux. 266. Range closing quickly. I say again, CBDR. Surface radar has regained contact. Easy. Bearing 30. Forward. Range 3,600 yards. Combat sonar. New sonar contact. Bearing 322. Range 30 yards. Combat sonar. Lost contact. Dog. Last bearing 322. Last range 30 yards. Bridge, starboard lookout. Merchant ship, CBDR. Bearing 208. Range closing quickly. I say again, CBDR. Bloodhound, this is Mountie. Mountie made a death charge attack on contact. Fox. On Sonar va sortir reports sounds of a du sinking submarine. convoi. On va sortir du convoi et après on va, une All fois qu'on est escorts, sorti, contact Fox has most likely been sunk by a bravo Mountie. Mountie, Good job. bravo Mountie, la coulée Fox est merveilleux, super. Si on continue comme ça, on a un A+. Ça fait du bien parce que là, lors des derniers combats contre les U-boats, ben ça a été catastrophique. Là, ça fait un peu de bien d'avoir enfin quelque chose qui se passe de manière positive. Quelque chose qui se passe de manière positive, c'est super. Donc nous allons aller au 315. New course 3-1. Contact. Easy. Now bears 339er. Range 2,800 yards. Alors, Mountie reporting. Mountie, this is Bloodhound. Proceed to engage. Roger. Mountie engaging. Antler, this is Bloodhound. You're clear to engage. Roger. Antler engaging. Alors on va aller au 190. Alors voyons voir la situation. Contact. Easy. Now bears 350. Range 2,500 yards. Donc Antler attaque Easy. Oki attaque Baker. Mountie attaque Dog. Et nous on va sauver les naufragés, direction Cap 190 Bridge, finalement. starboard lookout. Oil slick, bearing 315. Contact. Easy. Now bears 001. Range 2,200. Lost contact. Easy. Last bearing 001. Last range 2,000 yards. Surface radar has regained contact. Easy. Bearing 006. Range 2,200 yards. Contact. Easy. Now bears 015. Range 2,300 yards. On va faire All un engines ahead, third, 1/3. et All engines ahead, 1/3. Aye, sir. Hard left rudder. Hard on left va faire rudder. un Aye, left sir. rudder. Par exemple, là j'ai vu des naufragés. Donc là on va piquer les naufragés pendant que les Lost contact. collègues Easy. Last bearing sont en train 015. Last range chasser sous-marins. 2,100 yards. Voilà. Donc voyons voir l'observation. Ah oui. Faut que j'arrête la caméra. Bloodhound, this is Antler. That's it. Antler regained contact. Easy. Bearing 018. Range 2,700 yards from Bloodhound. Voilà. Donc là, on slalome. Le titre de la vidéo, c'est on slalome entre les navires et on secourt les naufragés. Voilà. Bloodhound, this is Antler. Antler now has sonar contact. Easy. Bearing 016. Range 2,800 yards from Bloodhound. Bloodhound, this is Antler. Antler lost contact. Easy. Last known at bearing 015. Range 2,700 yards from Bloodhound. All engines ahead, Okay. 1/3. All engines ahead, 1/3. Aye, sir. Alors. All Stop. engines stop. All engines stop.
Aye, Dans sir. les doigts. Steady as she goes. Aye. Steady on course 022. Bloodhound, picking up survivors Ah, from parfait. Meridian On a Trader. réussi à recueillir les survivants du Meridian Trader. Voilà, on va recueillir les rescapés. Excellent. Là, je sens qu'on va avoir une très bonne note. C'est parfait, on va pouvoir Bloodhound, avancer finished dans la picking up carrière. survivors from Meridian Trader. Bloodhound, this is Antler. Antler made a depth charge attack on contact. Easy. Unknown results. Donc maintenant, direction le poste de combat. Alors là maintenant, on va secourir. On va aller au cap 170 New course. pour secourir. 170. Course 170. Aye, sir. On va aller là au cap 170 pour aller secourir les naufragés qui sont là. Ensuite, on va aller au cap 140 pour secourir les naufragés. Et puis ce sera bon, hein, sauf s'ils font popper, sauf s'il y a d'autres sous-marins qui apparaissent. Donc là, j'ai dit, je semble avoir un peu changé d'avis là sur est-ce qu'il vaut mieux secourir des gens plutôt que couler des sous-marins. Donc j'ai dit, je préfère couler des sous-marins plutôt que secourir des gens. Là, je pense que je vois pas qu'est-ce qui, par rapport à la situation, vu que les destroyers dirigés par l'IA se déroulent, se débrouillent mieux que moi New apparemment. course 190. Course 190. Aye, sir. On va pouvoir ah, eh ben, ils sont là, droit devant. Excellent. Ouais, puis en plus, ils sont tout proches, là, les naufragés, donc... je vois pas pourquoi j'irais chasser du sous-marin et envoyer quelqu'un d'autre chercher les naufragés. Moi, je pense que c'est parfait comme ça, hein. Moi, je pense que c'est parfait comme ça, il n'y a pas besoin de changer, surtout s'ils réussissent à... All engines ahead 2/3. All engines ahead, 2/3. Aye, sir. Bloodhound, this is Hockey. Hockey regained contact. Baker, bearing 001. Range 2,200 yards from Bloodhound. Voilà. Donc on va sauver les gens. Bloodhound, this is Antler. Antler regained contact. Easy. Bearing 011. Range 3,900 yards from Bloodhound. Bloodhound, this is Hockey. Hockey lost contact. Baker, last known bearing 003. Range 2,400 yards from Bloodhound. Bloodhound, this is Hockey. Hockey regained contact. Baker, bearing 003. Range 2,400 yards from Bloodhound. Bloodhound, this is Hockey. Hockey lost contact. Baker, last known bearing 004. Range 2,500 yards from Bloodhound. Bloodhound, this is Hockey. Hockey regained contact. Baker, bearing 004. Range 2,500 yards from Bloodhound. All known enemy subs have been sunk or deterred from attacking. Well done. Ah, parfait. Bon, est-ce que je peux secourir les naufragés ou c'est terminé? Ah oui, c'est terminé. À étoile quand même, hein, on a coulé tous les sous-marins, les sous-marins survivants ont battu en retraite et on a sauvé quand même un max de gens. Enfin, on va voir. Espérons qu'il soit pas trop dur. Attention. Victoire mineure B. Ils sont un peu durs, hein. 3 navires perdus, 3 U-boats coulés et on a sauvé 36 personnes. The Germans didn't stand a chance. This encounter is a win for the Allies. While no loss is acceptable,
today's low losses mean most of the war supplies will make it to the destination. I am pleased to say that the crew performed superbly today. We thwarted the German attack. The tactical situation was such that we were able to help the survivors from a lone merchant crossing our path. I know this put the Jansen and the other ships at risk, but saving those lives was worth it. I don't want to jinx it, but luck is really on our side. And now, to make matters worse, sea ice. Just what we needed. With the added threat of hitting an iceberg, the dance of death with the U-boats will be even more thrilling than usual. J'espère que la chance va continuer. Va encore être de notre côté. Mais quand même, Victor Mineur, je suis quand même un peu déçu. Hein. Mais bon. Le tout, c'est de gagner. Ah, nous voilà sur une autre mission. All ships. Ice has been spotted. Maintain ice lookouts. Break formation is authorized. On croirait qu'on passe par le pôle Nord pour éviter les sous-marins. Surface radar has a new contact. Bearing 352. Range 5,100 yards. Bridge combat. New surface contact from radar. Bearing 352. Range 5,100 yards. I designate contact Able. Time 8:51. On va encore chercher Able là dans ce Contact Able cadre-là. now bears 349er. Range Lookouts. Anything at 3, 4, 9. I see nothing. Bearing 3, 4, 9. Radio, Captain. Send a report to Convoy Commodore. Jansen has unknown contact on radar, left flank of the convoy. Contact Able coming in much more strongly. I evaluate as a definite contact. Contact Able now bears 347. Range 4,600 Captain I. yards. On va attendre la fin de la cinématique. Officer of the deck, set general quarters. Set general quarters. Aye. General quarters. General quarters. All hands man your battle stations. Set conditions zebra throughout the ship. Contact Able. Stern depth charge details manned and ready. Main battery reports manned and ready. Engineering officer watch reports engineering manned and ready. Zebra set. 4 boilers online. Max speed 32 knots. Electric plant split. All fire pumps online. Very well. Ah. Bon. Enregistrer la bataille. Nouvelle sauvegarde. On va l'appeler... on va l'appeler la mission 5 dernier. Donc là on va l'appeler mission 6. Ice. Parce qu'on va être dans les glaces. Ou mission 6. Ice, voilà, on va faire ça. Confirmer. Bon bah, et retour. Bon bah voilà, on va s'arrêter là. Hein. On va s'arrêter là pour aujourd'hui. J'espère que ça vous a plu. Mettez le petit pouce bleu, le commentaire qui fait plaisir. Abonnez-vous. Nous nous retrouverons bientôt pour une prochaine vidéo sur le jeu Destroyer the U-Boat Hunter. D'ici là, portez-vous bien. Ciao à tous.